Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa. Immikkoortup aappaa aallartinnialissavarput. Tassani unammipput Sverige aamma Kalaallit Nunaat. Unamminerup naajartornerani kalaallit aappassaa isertitsigami, taamaalillutik unamminerup aappaanut isersinnaallutik naligiillutik. Taannalu neriussaagut qiimmallaatigerujussuarsimassagaat. Aammalu kukkussutigisatik annikitsunnguit taakkua iluarsiiffigisimassagaat immikkoortut. Siulliup naarnerata kingorna halvleg pausernerani uninngalaarnerani. Ja. Tassa unamminerit siulliit ingerlanneqarnerini maqaasilaarnikuusarput una piumassuseq ullumikkut naammagisimaarnartutut inisseqqavoq. Taava kisianni aamma ilaatigut arsaattunik ataasiakkaani amigaataalaartoq suli malunnarpoq. Eqqaalaassuaq ukua akisussaaffimmi paarsisinnaanerugaluartut Frederik Funkikkut Niklas Thorleifsenikkut suli imatut aallartillugit takunnginnatsigit, neriuutigigaluarpara aallartillualaaqqullugit. Kisianni ataatsimut tamaat isigalugu ajunngivissumik arsaraluarput. Tassa sunniuteqassagunaraluarpoq kalaallit arsariaasianni taamatut misilittagaqarnerit taamatut akisussaaffimmi tigusisinnaasuuppata. Ja. Aamma aajuna John Louis Brobergip arsaq iluatsinnagu anisippaa. Kalaallinik isiginnaartoqaalutik takuarput. Ja. Aamma suli nipeqarnerullutik kalaallinik illersuerpalaarnerusumik tusaasinnaagatsigimi isiginnaartut oqaluttullu. Kalaallit arsartigoqqippaat Søren Kort, nej, Niklas Thorleifsen. Aamma siumut isimmik tunniuteriakkani iluatsinnagu massakkut svenskit aamma frispark. Ari Hermann. Ja. Taamaalilluni tassa siulleq. Tamakku iluatsissinnaasuunik unamminerup naajartornerani straffenik naleqarsinnaasut. Ja. Iluatsissinnaassagaluarpaat. Tassami qassit sekundiarnguit ingerlanerani Sverige frisparkiliorikatappoq. Tassa taakkua atorluarsinnaasuugutsigit unamminerup naalerneranut iluaqutaangaatsiarsinnaasut atorluarsinnaagaluarpagut. Uha, iluatsingajavippaa aajuna. Ari Hermann, Malik Hammerip tunniussaa. Svenskit. Aamma iluatsinnagu kalaallit arsartigoqqippaat. Ari Hermann. Uha, assut John Louis Brobergip arsaq soorlu ullugissaarsimasuugaluaruni unitseriarlugu måleriarsinnaasimassagunaraluartoq. Ja. Tassami John Louis Broberg aamma arsallaqqissorujussuugaluarpoq. Ja. Ullunilu uani ukunani unammiffiusuni iluamik suli takunngilarput. Ja. John Louis. Kisianni qujanartumik tassa ullumikkut sukataarsinnaassusaa qaffasinneruvoq. Aamma akisussaaffimmik tiguseqqanera ajunngilaq. Aninngilaq. Ja. Ala, iluatsingajavippoq. Ja. Nick Reimer. Tassa taakkua qallunaatut taasagaat 1-2-spillit. Aap. Aamma iluatsikkaangata saassussineq taanna ulorianarluinnaqqissaartut. Inissittaraluarpoq kalaallit hjørne. Iluatsinnani iluamik taava indsparkissapput. Nick Reimer. Tassa paasititsissutigilaassavavut uagut oqaluttuusugut Nuummi KNR illorsuani aallakaatitsivimmi fjernsynikkut isigalugu oqaluttuugatta, ima Danmarkimiinngilagut. Nick Reimer misiligaluarpoq kisiannili måli uniorlugit svenskit målkassapput. Tassa aamma eqqartorparput René Eriksen Petersen aamma Ajaasiit ippassaq unamminermi unammisut, unammisartut nammineerlutik iluminni toqqaasimapput taannalu. Ja. René Eriksen Petersen aamma toqqagaaqqippoq. Aappassaa unamminerit taakkua marluk toqqagaaffigalugit. Taannalu ippassaq eqqartoreerparput, oqaluttuarunarpoq, ippassaanilu namminerni René Eriksen Petersen akisussaaffimmik tigusilluni arsarnera. Ja. Taassuma tunngaveqarunarpoq toqqagaanerani. Ja. Aamma tassa una Anton Overberg oqaatiginikuusaa siunissami neriunaateqartoq. Aamma immaqa taanna neriunaateqaannarani, akisussaaffimmik tigusereermat tassa, neriunaataa atulereeratsigu tassa ajunngivissumik taanna ingerlavoq. René Eriksen Petersen assorujuk tulluusimaarnarpoq. Taamaappoq. Massakkut kalaallit saassussiniarnertik iluatsinniarsarivaat indsparkissapput. Ja. Aajunalu eqqartugarput indsparkertussanngorpoq. Kalaallit indsparkertussaassapput. René Eriksen Petersen, John Louis Broberg, Niklas Thorleifsen aammalu Markus Jensen isersimapput. René Petersen. Ja, tassalu aamma isiginnaavilluni aajuna målerpoq, taamaalilluni kalaallit pingasoraarput, svenskit marloraartut, minutsit marluk, 15 sekundillu unamminera immikkoortuata aappaa aallarteriinnartoq. Kalaallit siuarput taamaalillutik. Suli qiimmannerulluta kalaallit ajugaasinnaagunik taavalu aqagu unamminermi aamma angusarissaarsinnaaguni tassa medaljanut qanittuarakasinngortussaapput. Taamaammat taanna ingerlatiinnarnissaa assut kissaatiginarpoq. Aammalu aatsaat oqaatigiillu nammineerlutit René Eriksen Petersen assut tulluusimaarnartoq aammalu. Ja. Massakkut isertitsisuulluni ingammik tulluusimaarnarneruleraangami. Ja. Tassa aamma ukua René Eriksen Petersen ilaqutariit uanga qanigisarisuugakkit, tassa takorloorsinnaavara ataata aammalu anaanaa, qanoq tulluusimaarsinnaatigineri takorlooruminarpoq assut. Taamaappoq. Ja. Tassa. Qularnanngitsumik aamma David Janussen tulluusimaarutigisimassavaa taamatut sungiusakkaminik, U19-imi peqataasartumik A-landsholdimi taasartagaanni peqataatitsinera tulluusimaarutigissagunarsivoq. Ja, ilaana. Soorlu aamma massakkut takugipput Markus Jensen målmandimut eqqissiviilluni arsaq tunniuppaa, ila ippassaanilu nammineq tamakkua ersinnginnamik. Massakkut soorlu eqqissisimanerusutut pissuseqarlutik eqqarsarsimarpasinnerullutik, eqqartuilluarsimarpasinnerullutik arsarput. Aamma tassa tupinnanngitsumik ukua angalasarnerit tigusinikaarujuusartut malunnartarami, aamma una Nordic Cupi qanormaa arsarnissaminnut piareersimaffiginera arsaqqaaleramik, annikikkami. Taava massakkut sungiussisimanerullutik piareersimanerullutillu arsaramik tassa siuarlattaapput. Aamma kisianni appaallakkaangamik anguneqarsinnaasarput suli. Taamaammat sukataaginnarunik aamma. Ja, ja. Tassa svenskit marluk saassussigaluarput illersuisut ataaseq målmandillu kiserngorullutik periarfissarujussuarlu. Iluatsinngitsoorpaat svenskit taamaalillutik massakkut. Arsaq nuuttaqattaarpoq. Massakkut svenskit arsaq ingerlanniarsarivaat. Oj, oj. Uha, soorlu eqqunngitsumik paarlaasoqarunaraluartoq. Ja. Tassa frisparkit pinngitsoortissinnaagunikkit kalaallit taava svenskillu frisparkertinniarsarisaqattaarsinnaagunikkit taava kalaallit angusarissaarsinnaasut takusinnaavagut. Ja. Arsaannik nuuttaqattaaraluarpoq. Taamaalillutik kalaallit eqqissillutik arsaq siumut ingerlanniartartuunik sivisunerusumik arsaanik målinik saassussiniarnertik ingerlallugu taava. Immaqa suli arsaaneq tigumminerusinnaagaluarpaat. Ja. Aamma aajuna svenskip skuunikatallugu måleriarpoq. Aarit, periarfissaq, periarfissaq. Markus Jensen periarfissarluinnaqqissaalaaraluarpoq. Ja. Aajuna Ari Hermann tunioraannissamut ussersoorunaraluarpoq. Ja. Kisianni tassa Markus Jensenip driblerilluarnermigut periarfissaq imminut ammaakkaluarpaa. Ja. Tassa sekundit kingulliit taakku kalaallit måleriallattaartut assut qujanarpoq. Tassa taamaaliunngikkuni aamma målersinnaannginnami. Yes. Aamma svenskit indirekte frispark målmandip aappassaa attuarmiu akeqqanik attorneqanngitsoq taamaalillutik kalaallit indirekte frisparkissapput tassa tunniuteqqaarlugu aatsaat måleriartoqarsinnaavoq imaluunniit akeqqanik attorneqaqqaassooq. Isumaqatiginninniariarta. Ja. Kalaallit taava. Tassa malunnarpoq una svenski målmandia naammagittaalliorpajaasooq inuk. Tassa aamma immikkoortumi siullermi sakkortuumik frisparkiliorami aamma nammineq sunnginnerarluni naammagittaalliuleraluarpoq. Tassa isumaqatigiissutaat una indirekte frisparkimut pissanganarpoq qanoq isumaqatigiissimassanersoq. Iluatsinngitsoorpoq aallaqqaataaniit kalaallit saassussiniassapput. John Løve Broberg. Oj, ajunngivissumik tunniuppaa. Aamma Ari Hermann ammaassigaluarpoq. Tassa tunioraannertik iluatsillattaasaraluarpaat saassussineq sivisunerulaartoq. Ja. Atorlugu saassussisartuunik akulikinnerusumik. Aamma målip saavani periarfissarsilluinnaraluarpoq Niklas Thorleifsen målillu uniorlugit taamaalillutik svenskit indkastissapput. Soorlu una. Målkast. Ja. Soorlu una Niklas Thorleifsen immikkoortup aappaat aallartinnerani ilisarnarsiartoqqilaalersimasoq. Piumanerulluni aammalu imminut piumaffiginerorpasinnerulluni ingerlasoq massakkut malunnarpoq. Aajuna Bastian Rosing isersimavoq aamma. Tassa taamatut siumut isimmitsineq periarfissaarukkaanni pitsaanerujussuusoq takusinnaavarput. Ja. Målini ungasinnerullutik indsparkerput. Suu. Yes. Tassa oqaatiginiagara Bastian Rosing isersimanera malunnarpoq, assut piumassuseqarpasippoq. Ja. Timaa oqaluttuarpoq ajugaassalluni. Suu, tassa aamma aatsaannguaq takuara svenskit siuariasaarneranni assut sukkasuumik utimut arpapallattoq. Tassa assoriup taakkua inuusuttuaqqat pikkoripput. Aammalu piumassuseqarnera ersarilluni. Imaappoq akisussaaffimmik tigusisoqannginnerani namminneq akisussaaffeqarlutik aamma tunniusimallutik arsartut. Tassunngiusaasup suliakkiissutaanik naammassinninniarnera taanna ersarippoq. Suu. Aammalu aajuna Bastian Rosingip arsaq anisippaa. Ja. Assut inuttaminnik paarsilluartutut isikkoqarpoq. Akeqqaminnik paarsilluartutut isikkoqarpoq. Ja. Massakkut svenskit målmandit arsaq attoorpaa taamaakkami attoqqissinnaanngilaa. Presserilluariaruni kalaallit. Aamma tassa. Aallariallaqqippoq taanna. Suu. Naamik aamma straffiliorpoq Malik Hamai. Taamaalillutik svenskit straffimik isertitseriartussanngorput taanna svenskit nummer 19-ertaat isersimarpiarnikuunani assut. Suu, assut immikkuullarippoq. Ja. Taamaalilluni aamma straffimik pilersitsilluni. Nummer 5 måleriartussanngorpoq strafferluni, Ifran. Sakkortujaamik taanna isimmitsisarpoq. Aammalu. Aammalu svenskit målerput taamaalillutik. Kalaallit svenskillu naligiillutik pingasoqaqqaarput. Tassa una nummer 5 svenskini ullumikkut måliata aappassaa iserpoq. Kalaallit indsparkertussaapput, Nick Reimer piareersarluni Amos Rosbach. Aamma Markus Jensen iluatsinngitsoorpaa, Markusip assut målit qulaatillugit taamatut periarfissanik qulaatillattaarpoq. Ja, tassa una Markusi immaqa futsalimi qaangeraanerusutut qanormaa tulluunnerusaraluarpoq anillaanniartartutut. Una arsaq silaminngaanniit allaanerujuugami isumaga malillugu Markusi silami måleriallaqqinnerujussuugaluarami. Aamma aajuna frisparkiusinnaagunaraluarpoq. Markus Jensen naammagittaalliornermi kingorna dommeriminngaanniit sungaartumik nittaavigineqarpoq. Tassa uani ajugaarusussuseq takusinnaavarput makku pigigaa, taamaakkami taamatut iliorfigineqarnini naammagittaalliutigut aamma. Ja. Isumaqarpunga taanna eqqortuugaluartoq. Ja. Frisparkiugunaraluarpoq. Aappi. Kisiannili Martin Köster isumaqarpoq taamaanngitsoq, taamaalilluni sungaartumik nittaavigivaa Markus Jensen. Tassa Nukannguup arsaq tigusaraluarpaa målip saannguani. Taanna taamaallaat inissamik peqarpallaarani periarfissaq måleriarnissaminut amigaatigilaaginnartarpaa. Uha, assut taakkua måleriartarnerat sakkortullunilu toqqaannartarpoq. Suu. Tassa immaqa ukua qallunaat oqartarnerattut kynisk afslutninger. Ima sorraattumik pissuseqarlutik måleriartarnerat. Frispark. Ersarip. Immaqa takunngilara sunaanersoq, kisianni assersuineq eqqunngitsoq atorneqarsimasoq immaqa. Siggaatigineqarpoq massakkut. Taakkua ungasissut. Suu. Siuarsimasunut tunniussisarnerat iluatsinngitsooqattaartoq isiginiartariaqaraluarpaat. Aamma malunnarami ukua tunuaniippiarneq ajortukujuit, tunuaninngaanniit arsamik tigusigaangamik soorlu uani takuarput Markus Jensen. Aamma ajakkunaraluarpaa aajuna illuttalinnut atorlugit. Siggaatigineqanngilarli. Carsten Møller Andersen isersimasoq massakkut taanna unamminermi uani isersimarpiarnikuunngilaq. Ja. Kiani. Ajunngivissami tassa. Tunniuteriaraluarpaa assernaqaramili arsaanivoq. Atuaruminarpasikkamilu. Aap. Qanoq iliornialernersoq. Ja. Massakkut kalaallit indsparkissapput. René Eriksen Jensen iseqqippoq. Petersen. Petersen, sooruna Jensen. Aamma. Uha. Maliu asserlualaavillugu annaappaa. Aammalumi målit soorlu titarnerat tikikkataareera. Annaappaa Jensen. Taajuminarnermik. Sinuni Jensen. Kalaallit målit kastertussaassapput John Louis Broberg, Frederik Funk. Aamma torrallaavikkaluarpaa kisiannili Frederik Funkip piareersimaffiginngitsooramiuk. Aamma tassa svenskit iluatsillugu målerput. Tassa uani Frederik Funk arsamik annaasaqarnerat kingorna kalaallit målerfigineqaqqipput kinguarlutillu. Tassa taannaana akisussaaffimmi paarsissinnaaneq. Taavalu aalajangernerit eqqortut amigaataammata kukkunimininnguit sorujussuanngortarneri taakku, aamma uani takoqqipparput Frederik annaanga. Tassa aajuna nummer 5-imi måleriallaqqippoq assut sakkortuumillu isimmitsisinnaalluni. Ja. Uanga isummissaguma uku akisussaaffimmi tigusisarnera eqqarsaatigalugu. Tassa ukua qallunaatut taallugu etablerede spillere, taakkua qangali arsartuusut. Ja. Immaqa inissisimanertik toqqissisimaffigivallaraat, taamaalillutik akisussaaffimmi tigusinngikkaluarlutik imaluunniit tunniusimavinngikkaluarlutik. Ja. Tassa taanna inissisimanertik annaanaviarnagu. Suu. Inissisimagami taamaakkami immaqa. Ja. Taanna uanga isumaga malillugu. Massakkulli uku marluk inuusuttuaqqat isertut Bastianilu Renilu. Taamatut nutaanik takkuttoqallattaaleriarput immaqa aatsaat taakkua etablerede spillerinik taasagut ernumalissapput. Ja. Unammineq taanna holdip iluani. Ja. Pigineqarpallaannginnami. Suu, tassa taanna ersarippoq. Aamma isumaqarpunga eqqortumik oqartutit. Una taamaattussaannarpoq isiginnittuulertarneq aamma ulorianarami. Ulorianarami. Qanoq arsarteqqissaqqaarpaagami immaqa eqqarsarpallaartuulaarluni akisussaaffimmi tigusiumanngeriaasaq taanna ersarittut malunnarpoq. Aarit. Au, iluatsinngitsoolaaginnarlugu Niklas Thorleifsenip Søren Kreutzmann måli saavani målmandi kisermaassinnaaleraluaraa iluatsinngitsoorpaat indsparki. Tassa ukua nunani allani unammisartut arlalippassuit aamma silami nunani allani unammisartunut peqataasarput. Ja. Taamaakkami taanna inissisimaneq unamminertaqarpallaanngitsoq inissisimaffigivaat taannalu. Ja. Peqqutaaqataalluarsinnaavoq akisussaaffimmik inuit ataasiakkaamik misilittagaqarnerit tigusinngitsoortarnerat. Taanna. Suu. Aamma inortorpaa. Kalaallit indsparkissapput. Aamma una allaaqutigigamiuk kalaallit aasaanerani silami arsaattarami. Taavalu ukiuunerani aatsaat futsalimi arsalertarluta. Oj, tassanilu. Niklas Thorleifsen målerpoq. Kalaallit sisamaraarterlugit naligiileqqipput. Torrallaqqissaarlugu timerluakkamik, indsparkeramik, taavalu ajunngivissumik Niklas ilummut nuilluni. Tassa siulliuvoq. Aamma una Bastian aqitsillaqqikkami teknikkerillunilu qeqqanuugaa taanna kusanaqqinnnaami Niklasimut tunniuppaa. 4-4. Tassa suli 9 minutsit. Immikkoortoq aappaa unammineq ingerlassooq. Periarfissaqarluarpugut kalaallit. Tassami soorlu oqareertugut svenskit målerfigitillattaasaqaat, unamminerit tamangajaasa arlalinnik målerfigitittarput, taamaakkami periarfissaq suli ammavoq. Aammalu takusinnaavugut frisparkit kalaallit ataaseq, svenskit marluk. Frisparkit amerlavallaanngillat. Ja. Tassa. Tassa kalaallit presserilluarnerannik taamaalillutik målmandip arsaq anisiinnarpaa, taamaakkami kalaallit indsparkissapput. Ari Hermann. Frederik Funk isersimaqqippoq. Oj. Iluatsingajalluinnarpaa. Tassa Niklas Thorleifsen uani måleriarmat nuannersumik eqqaalaassavaa, 2005. Eqqaamaqqissanngilaq qassimi. Gotlandimi Island Gamesertoqarnerani peqataanitsinni ineqatiginikuugakku hotelimi. Taamaalluta hotelimi itileriallaratta ullaakkut eqqanni tuersua isernerami tupalluta assut. Frederik Funk periarfissarsigaluarpoq. Ja. Måleriarnissamut kisianni asserneqarami indsparkissapput tassa 17-imi Gotland. Island Games siorna. 28-miuna taava. Uagut. Aap. 15-imi immaqa ila. Tassa qularnanngitsumik ukua aamma iluminni Uu, iluatsingajalluinnarpaa. Nuannersunik misigisaqartarsimassapput. Tassa kalaallit qiimmaqqikkami, sukakkami iluaallakkiartoqqipput, aamma presserinera sakkortunerulerami ajugaarusussusaa malunnarseqqippoq. Tassa ulapippallaanngitsumik. Suu. Arsamik tigummisaqartartugut annaapallattarnera taanna malunnarami. Ja. Tassa presserinerminnik kalaallit indsparkimik pissarsisaqattaarput. Taamatut ingerlalluaannariarunik periarfissaq ammarumaarpoq. Taamaalillutik iluatsikkumaarpoq. Kalaallit ajugaasinnaapput suli. Suu, ilaana. Aamma ukua minutsit kingulliit kalaallit målereernermi kingorna ima paarinerugaat taavalu arsaannik aqunnerugaat malunnarpoq. Tassa periarfissatsialassuuvoq ajugaasinnaanissaminnik. Uu. Iluatsinngitsoorpaa, maluginiarpara assut dommerit aallartitsinissaannik oqaatiginnittaqattaartut assut ulapititsigunarpoq aamma taakku dommerit. Aap. Kalaallit målkastissapput. Naqqaniittornui Broberg. Aamma torrallangajaavikkunaraluarpara aajukua Nukannguaq Zeeb aamma Nick Reimer. Ja. Tassa soorlu oqartunga ulapippallaalaalersimagunarpugut kalaallit arsaq. Suu. Tigulaarlugulu tassa saassussipallallutik, måleriapallallutillu pisarnerat taanna. Uu. Arsaq pilerngukkunaraluarpaa uani. Ja. Aamma kisianni una Søren Kreutzmann utipallannera pingaaruteqarpoq. Aamma ajunngilaq una frisparki. Tassami frisparkiarpasippallaanngikkaluarpoq kisianni aamma ajunngilaq frisparkiugami. Frisparkiorpasippallaanngikkaluarpoq kisianni frisparkiuvoq. Tassa dommeri aalajangeraangami taamaattaaq. Ilumoorputit. Tassa frispark toqqaannarneqarsinnaavoq. Titarneraniippoq mål svenski. Qanormita. Oj, 3 mod 1. 3 mod 1, Sulut. Sulut. Aamma. Aamma måli sannerutaa eqquinnarlugu. Sulut. Naamik aamma, naamik. Frispark taanna akikippallaarujorujussuarpoq aammalu sungaartumik nittaavigalugu immaqa saassussinera sukkanermik kisianni arsartut arlaqartut aamma peqataagaluarpoq uternerminni. Taamaakkami una sungaartumik nittaaviginninnera pissusissamisoorunanngikkaluarpoq. Suu, naamik. Una siuariasaarnerat svenski sukkagaluaqisoq ima Suulu sukkasoorujussuugami utipallannera taanna torrattorujussuugaluarpoq, isumaqarpunga dommeri sillarnera eqqunngitsoq. Taamaappoq aamma isumaqatigivakkit. Uani Skulamut Skulari atorneqarami. Ja. Taavalu annerusumik talersortoqarnani. Taamaammat tassani frispark eqqunngitsoq tunniunneqarpoq svenskinut. Kisianni qujanartumik massakkut kalaallit pingasoriaannaq frisparkiliorsimapput svenskit marluk. Neriussaavoq taakkua killilersimaarniarumaaraat unamminerup naanissaata tungaanut. Ja. Tassa oqaatigereernikuuara una Martin Köster, tassa FIFA-dommeriunngilaq. Aap. Qallunaat Nunaanni dommeri futsalimi ineriartortut qaffasinneri ilaanniippoq. Nikuinniai Malik. Taamaalluni svenskit målerput tallimaarlutik kalaallit sisamaaqqasut, suli 6 minut 30 sekundit. Kalaallit uppikaariaramik. Målerfigineqartut. Tassa målertarneri tulleriiaarlutik isaatitsivigivaat kalaallit måleraangata svenskit aamma taava målertarlutik. Ja. Tassa una unammineq assut nuannerpoq. Nuannerpoq, tassa målini ulikkaarpoq. Ataatsimut isigalugu tassa nuannertorujussuuvoq. Tunniunnera sakkukingajallunilu uniuineruami. Aamma frisparkiliorpoq nummer 5. Tusaavara Rene oqarpallattoq nipaqarnerunaarlutinngooq tamarmik. Ja. Tassa arsartut tamarmik akisussaaffimmi tiguseriarpata taavalu suleqatigillualeriarpata aamma isertitseqqissinnaapput, suli 5 minut 50 sekund arsaq attussaapput, unammineq ingerlasussaavoq, periarfissaavoq. Tassa una malunnalaarnermut killissap ilaani kalaallit immaqa nakkajallattarnerat aamma Rene soorlu piumasaqarfigigai taamatut nakkajallattaratik, qanoq ataavartumik oqaloqatigiinnissaat ila. Assut svenskit målmandiata arsaq tigugaangamiuk ulapputeqarneq ajorpoq. Tassani dommerip kisitsinera malillugu immaqa tigummisarpaa, tassa immikkuullarilaarpoq aamma taanna. Suu. Aa, kalaallit suli periarfissaqarpoq. Ja, ilaana. Suli sukataarnerulaariarunik. Isumaqatigiissutisillu ataavarnerusumik atatillugit periarfissaqarluarpoq suli. 5 minutsit sinnerlugit suli unammineq ingerlasussaavoq. Aamma frisparkiliorpoq. Tassa taanna Bastian Rosing. Aamma ingerlaannaq sungaartumik nittaavigivaa assut taakkua dobbeltimik pillaanertut taaneqartariaqarput. Ja. Naamik uanga dommeriup una isumaqatigivallaanngilara. Tassa akikippallaalaarput ila taakkua sungaartumik tunniussisarneri dommerit. Kisimiipputit. Kisimiipputit. Ja! Frederik Funk. Taamaalilluni aamma nammineerluni saassussinermini torrallaarillugu målmand salloqittaarlugu aamma målerpoq. Tassa. Frederik Funk kiisami. 5-5. Sverigemut. Kalaallit nalingipput. Frisparkit massakkut. Kalaallit sisamat, svenskit pingasut. Tassa kalaallit mianersuuttariaqassavaat taakkua frisparkit. Ja. Aamma attortariaqarunaarnagu. Suu. Niklas Thorleifsenip arsaq attorpaa taamaalillutik svenskit indsparkertussanngorput. Hjørne. Målmandip. Sukkasuumik. Aamma aajuna målmandiminngaanniit ajatsilluni. Uppittoq malugineqanngitsoorpoq. Tassa aamma kalaallit sungiusaasuisa naammagittaalliutigingaatsiaraluarpaat uggornarpoq taanna takuneqanngitsoorsimaguni. Uha, iluatsinngilluinnarpaa svenskit. Takisuumik tunniunneqartoq Ari Hermann. Aamma iluatsinngitsoorpaa tassa ulapittarneq taanna. Suu. Assut akisuvoq. Arsaq annaapallattaratsigu taamaalillutik aamma svenskit periarfissaannik tunisaratsigit saassussinissaannik. Tassa indsparkerniarnermi ukua sekundit sisamat killingititaasoq qaangerlugit kalaallit qaangiisimammata svenskit indsparkertinneqarput. Arsartut soorlu aamma malunnartumik malersorneqarnertik dommerininngaanniit eqqunngitsumik pineqarnertik. Suu. Assut takutinniarsarigaat. Suu, aamma malunnartorujuugami avataani isigalugu. Tassa akikippallaartuni aalajangiisaqattaartoq taavalu illuatungaanut. Illuatungaanut, suu, tassa taanna ersarittoq malunnarpoq. Uha. Uha. Tassa Malik Hermann annaappaa kisianni ulorianarluinnartumik aamma arsaq ingerlaleraluarpoq. Tassa suli svenskit. Aamma. Svenskit aamma iluatsillugu målerput. Assut taakkua målip saavani paatsiveerusimaalaartoqarnera atorluartarpaa svenskit. Målernermik kinguneqartittarlugu. Malik Hermann immaqa apparpallaariartarpoq uanga isumanni. Ja, aamma. Innajaarlunilu assut isikkaminnik aamma seeqqummiusattut pisarnera taanna aamma periarfissanik imminut mattussinerusarpoq. Ja. Periataarsinnaaneranut. Aamma ukua kalaallit kinguarsimasui Maliup eqqaani ataatsimoorlutik pisarnermut. Taamaalillutik aamma imminnut paatsiveerutsillutik pisaqattaartut malunnarpoq. Aamma taamaalilluni paatsooqatigiinneq arsaq sukkasuumik qeqqanoorneqarnerani selvmålimik kinguneqarpoq. Svenskit arfinileraartut, kalaallit tallimaraarput, suli aamma powerplaymik atuinngillat. Suu. Flying keeperimik suli atuinngillat, periarfissaq aamma taanna suli ammavoq. Tassa arsartut ilaat målmandit inissikkallarlugu siuaqataatillugu periarfissaasoq. Suu. Suli atorneqanngilaq, taanna kalaallit aamma atullattaasarnikuugaluarpaat. Ja. Kisianni taamatut arsaraangamik annerusumik qanormaa iluaqutiginagu imminnut ulorianartorsiortittarnerat takullattaarnikuuarput. 3 mod 2. 3 mod 2. Kalaallit. Amos Rosbach saassussigaluarpoq kisimiilluni. Qeqqatigut ingerlatereerlugu nammineq måleriaraluarami kisiannili måli uniorlugit. Suu. Massakkut kalaallit arsaq tigoqqippaat. Tassa. Assut svenskit målmandia toqqaalluartarpoq taamatut. Suu. Periarfissaarukkaangami arsaq anisiinnartarnera taanna. Isumatusaarneruvoq. Massakkullu aamma Frederik Funk arsaq ingerlanniarlugu imminut inorsilluni arsaq anisiinnarpaa. 3 minutsit unammineq suli. Suu. Periarfissaqarput naligiinnissamut imaluunniit aamma ajugaanissamut, tassa frispark taakkua pinngitsoorsinnaagunik taava straffit akikitsut pinngitsoortissinnaavaat. Ja. Piffissami suli 3 minutsingajaat sivisuvoq. Tassa svenskit una nummer 19 iserteqqissimavaat arsalerillaqqittorujussuaq, kisianni massakkut kalaallit indsparkertussanngorput svenskit anisimmassuk. Nick Reimer, sinaaninngaanniit indspark, Frederik Funk. Assersuisullu eqquinnarlugit massakkut Søren Kreutzmann. Oj, orluniarit. Suu. Aamma Frederik Funkip arsaq annaaqqippaa. Naamik una nummer 19 assut. Arsalerillaqqillunilu. Mikillunilu timaa unammilleruminaappasippoq angilaartuulluni. Frederik Funkip arsaq assut annaasaqattaarpaa. Suu. Ajoraluartumik. Taamaakkaluartoq oqaatigisariaqarparput Niklas Thorleifsen assut upoorallattagaluarparput. Suu. Unamminermi massakkut ullumikkut allatorujussuaq. Ja. Takutitsivoq, kukkullattagaluarpoq kisianni. Ja. Aamma tassa unammilluarnerujussuuvoq ullumikkut ippassarneq sanilliullugu. Suu, ilaana. 2 minutsit. Una aamma Ari Hermann ullumikkut soorlu tarrisimangaatsialaartoq malunnartoq. Tassa unamminerit taakkua pingajussaat ingerlanneqartoq. Ari Hermann sunniuteqarujussuanngilaq, suu, malunnaateqarpallaanngilaq. Aa. Naak immaqa kalaallinut sunniuteqarluarsinnaasumik inissisimagaluarluni. Suu. Tassa. Taamaappoq. Nick Reimer frispark toqqaannaq måleriaraluarpaa, taamaalilluni svenskit anisimmassuk indsparkissapput kalaallit. John Louis Brobergimut. Nick Reimer. Periarfissangaatsiarsuarmik ammaassisaraluarpoq, taamaallaat taanna måleriarnartaa uniungaatsiartoortarami. Kalaallit ataaseraqqissinnaasuuppata. Paak Malik. Taavaallutik. Akuersaarneqarsinnaasumik angusaqassagaluarput. Ja. Aqagumullu. Suli qiimanerusumik pissuseqarlutik unammiartorsinnaallutik. Ja. Tassa una John Louis angivallaanngitsuugaluarluni aamma timikkut nakuugami iluaqutigingaatsiartarpaa. Soorlu uani angilaartorsuugaluartoq timaatigut ajugaaffigivaa frisparkiliortillugu. Ari Hermann aamma iluatsinnginnamiuk. Suu. Anisinneqartoq indsparkissapput. Tassa massakkuugaluaq unitseriarlugu misilitassaraluani. Suu. Carsten Møller Andersen isersimavoq. Isumaqarpunga Søren Kreutzmann aamma holdimi iserluarluni massakkut. Suu. Takutitsilluaqisoq. Ilaanni aamma. Assorsuaq, allaanerusumik takusaqarnerput. Suu. Oqaatigisariaqarparput. Ja. Aamma Zulu uteriittuugami, taavalu sukataallaqqittuulluni assut malunnarpoq uani akisussaaffimmi paarisaqarnera aamma. Kalaallit isumaqatigiipput indspark. Qanoq ingerlatissanerlugu. Tassa minutsi ataallugu suli kalaallit hjørnertussanngorput. Tassa ataateqarsinnaagutta. Ja. Taava arsaanneq naammaginartutut taaneqarsinnaavoq. Ja. Suli pitsaanerusinnaagaluarpoq kisianni unammisaqattaarnerit kingulliit svenskit siorna unamminerani svenskit 5-3-mik ajugaanikuupput. Ja. Massakkullu 6-5-imik kalaallit kinguaqqap ataatsimik. Piffissaq naajartuaarpoq. Ja, 40 sekundit taamaallaat amigaataalerput. Tassa målersinnaasuugunik nalingillutilluunniit. Ukua. Pissanganarmik kiisa nipaaruttaluunarpugut. Ja. Svenskit presseriniarat sakkortuallaarunnaarpoq. Suu. Soorlu piffissap ingerlanissaa kisiat eqqarsaatiginelersimagunaraat. 12 sekundit kiserngorupput. Ja. Niklas Thorleifsen, Carsten Møller Andersen, Ari Hermann, John Louis Broberg isersimapput. Tassa tupinnanngitsumik aamma kalaallit imaattorput. Qanormaa, tuaviorlutillu. Tuaviorlutillu. Ja. Pipput, aalajangiisarunarlutillu eqqunngitsunik. Ja, tassa piffissaq taanna tassaniitillugu taamatut aalajangiisarnerat. Aap. Tulluarpallaanngitsutut isikkoqarpoq. Aamma aajuna John Louis Brobergip arsaq annaagamiuk 3 sekundiinnanngorlutik taamaalillutik. Ajoraluartumik ullumikkut aamma iluatsinngitsoorparput naak. Ja. Arsaanneq pitsaanerusumik ingerlakkaluaraat. Suu. Kalaallit. Tassa taanna qanormaa, kalaallit arsaattuut nersortariaqarpugut pitsanngoriaallutik sassaramik. Naak naammaginanngitsumik massakkut aamma inerneqaraluartut taava kisianni aamma ajunngitsortaa taava. Oqaatigineqartoq eqqarsaatigalugu nukiit tamaasa atorlugit ajugaaniarsarissasut. Taanna takusinnaavarput. Ja. Taanna ajunngitsortaavoq. Suu. Kisianni takusinnaavagut aamma suli aalajangiussassat eqqunngitsut suli atorneqaqattaartut. Suu. Taamaalillutik arsaq annaasaqattaarparput, taamaalilluni aamma svenskit imaluunniit unammisavut akeqqagut periarfissaannik tunisarlugit. Taamaammat taakkua ikinnerutissinnaaunikkit aqagu qallunaanut unammisussaapput. Ja. Taannalu soorunami aamma kalaallit ajugaarusuttorujussuussavaat. Ja. Massakkut svenskit 6, kalaallit 5, unammineq una naammasseriarlugu unammisut tulliat aallartilerpata uteqqikkumaarpugut. Yes. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut peqqutissavaa.